Wallet pa rin lagi ng tita ko tuwing siya'y namamalengke. And why not? It's so convenient to use and an environmentally friendly alternative to plastic shopping bags. Kaya't siguruhing may bayong na nakatabi para sa mga pinamili. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Maging fuel efficient. Panatilihin ang takbo ng sasakyan sa speed limit o 60 to 80 kilometers per hour at gamitin ang cruise control sa mga highways. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Seryoso? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card. Pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe. Mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum ngan Ben Bumina, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 13 minutos na nagkalabay ha alas 2. Maupay nga halag, welcome ha aton Wednesday na. Abril 29, ha aton taramdan, Info Sentrum. Ate Pen iton iyo kahampang ha. Maupay nga kulop dida kan Ate Merns, an aton ever loyal. Napakiana pa daman kon pira iton pasahe ngadto ha Jibacong, ba warak pa kapakiana. Magre-research kita, Ate Merns. Kalitaw kabakyang naton didi ha Master Control, Engineer Alquin Baldonido, Transmitter Chief Tech Joey Policarpio, pinaagi iton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda para han 1 hour, ano, nga aton pagkarampang yana nga kulop han Wednesday. Hala, kumusta iton gindadanggahan na yana nga mga oras? Literal talaga, ano, nga dangga, hala daw. Unina, kalawan naton adton pa-forecast, ano, han PAGASA. May pagisumpay hiton aton ginbabantayan nga heat index forecast, ano, para yana nga adlaw han Wednesday. Pero bisan pa man, tuloy-tuloy, no, iton aton mga trabahoon, dayro man hiton aada yana ha kahagnaan. Maupay ngay-an nga kulop ngada hiton aton mga suki, ano, ha Dolores, sa Kairayahan. Waray kita makaupod yana, may-ada hadto invite adton OPAS para na ini han pag-iristorya han mga would-be, ano, nga mga benepisyaryo nga mga parag-umay hin humay para hiton namimintana na nga Rice Derby 2026. So, kita pa daman iton host, ano, iton province of Eastern Samar. Pero diri kita mawawara, dida na talaga hiton launching, ano, san-o ba iton launching? Amo iton aton i-follow up kanda Sir Ted Apura. Maupay nga kulop dida naman ha OPAS, sa Office of the Provincial Agricultural Services, nga bisan kon nagdadarangga, waray hiton excuse, ano, hiton trabaho. Padayon iton trabaho hiton aton mga taga-OPAS. Bisan pa man iton aton mga friendship, ano, ha Department of Agriculture, Provincial Office, may-ada kita didi DA. Mabisita liwat kita ngan, uy, special mention ngay-an pala. Nakadto kita kanina han aga, no, hiton satellite desk. Hiton, diri la desk ngay-an yana, no, kay may-ada na yana opisina, as in opisina, aada la hiton sapit, ano, hiton peso iton mga taga-OWWA. Nakipagsabot na kita, amo na aton gintuyo kanina, ano, ha Kapitolyo, ha Old Capitol Building. An aton mga friendship dida naman ha Overseas Workers Welfare Administration. Atensyon iton aton mga displaced workers. Adton mga nagkaapektuhan intawon, ano, han hadton nagpapabilin pa man ngani nga samok, ano, iton giyera, tensyon, ano, didto naman ha Middle East. Amo na aton ginkada, ano, maupay nga kulop ngada han aton mga kasugbong han OWWA, mapakiana kita hiton mga programs and services buwas. Kay nabinisita kita ngada, kay may-ada naton friendship, ano, nga tikang pa la ha Dubai. Naapektuhan han krisis, ano, didto naman ha Middle East. Salit buligan naton kon ano ba iton pwede maaro, ano, nga bulig kay may-ada man hadto hira tinatawag, ano, nga ano adto an Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program. Kaupay hini, package ini hin livelihood support kon assistance para hiton mga displaced, distressed member OFWs. Kadagmitan ba nga relief? Sige, pakiana ta ini buwas, ano, ngan para dama hiton namamati yana, bangin may-ada kamo mga kapamilya, ano, nga nagpauli, diri, kumbaga, timing, diri pa talaga hira tiuli, pero kay naapektuhan man han samok, pwede naton ini pakiana kon may-ada kamo mga concern. 18 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2 ha ladaw. Tikangan naton, Engineer Alquin, adton nga di anay kita hini nga pagtaga heat index. Kay yana nga adlaw, in hikita iton first honor, ha? Ha pagtaga heat index forecast, Borongan City, ba, kanan kuan ini, ha, PAGASA in hiya nga forecast para yana nga adlaw, Abril 29, iton Borongan City, amo in posible kita hini, ano, may-ada mga lugar nga bangin yana in naabat na hini nga super nga kapaso, ano, 42 degrees Celsius. Pag 42 up to 51, danger level na iton hiya. Pwede ka na hit umabat hin heat cramps. Iton bang tigda na la nga maabat ka hin pulikat. Ngan sobra hin, ano ini hin, maguol ba iton pag-abat, pareho han tikang kami didto ha Hibakong, kay mapaso talaga. Imagine ka naman la nga adto ka, ano, hiton pungkay, hiton kabubkiran. So, maupay na la kay damo iton mga, ano ini, mga kahoy. Pero pag-uli, after hadton coverage, maabat ka hin kakaiba nga kabutlaw, ano, iton imo inaabat. Kon tikang ka hin mapaso, ano, nga lugar. Kon maiha ka ba nga naabat nga posible ini mahingadto naman na heat stroke, simbak ula, ano? 42 to 51 degrees Celsius, amo daw iton an danger na hiya nga level. So, aada kita nahibubutang ha, iton Borongan City, 42 degrees Celsius, danger level baya, ha? Iton syudad hiton Borongan ngan 38 degrees Celsius naman iton Guiuan. So, pag 38, adi hira ha extreme caution. Kinahanglan nga kuan da man, sobra extra careful da man. Salit amo ini, no, iton gin-aawhag kita, no, hiton aton mga otoridad panlawas nga kun mahihimo la, ayaw anay kadto, ano, ayaw anay paglinalaag, pagginawas-gawas. So, dinhi ha Region 8, adi man, Region 8 para yana nga adlaw, iton Region 8, hala, didi ngani 42, no? Hikita iton pinaka-highest. Ha bug-os nga rehiyon na otso. So, ha iba naman nga lugar, may-ada pa 45, no? 45 didto ha Bicol, Bicol region, ha Pili, Camarines Sur. 40, ano? Ano iton iba nga mga lugar? 43 iton pinakahitaas hini nga adlaw, ano, ha Sangley Point, ha Cavite City, didto ha Cavite. Region 4A ha Calabarzon. So, dinhi naman ha Visayas, si kita talaga iton number one, ano, nga pinakamapaso. Salit paghirot kita, adi man, ano, an aton isenta daw para hiton karuyag makakita hiton, hala daw kuno, Ate Pen, tagi kami hin video kon talaga nga maadlaw yana dida kuno ha syudad, ano, hiton Borongan. Yadi man, Engineer Alquin, ipakita naton iton kamadangga. Aha, so didi ha amon syudad, ano, hiton Borongan yana nga mga oras. Yada. So, tikang ha Detour, kon nakakadi na kamo ha Borongan, aram niyo, no, iton lugar. Kon taga Borongan kamo, hala daw, tiguan niyo kon diin iton nga lugar. Ada nagsi-send kita hin video kan Engineer Alquin. Diri ka taga Borongan, kon diri ka maaram hiton nga lugar nga aton yana igpapakita. Although may-ada mga dampog, ano, iton kalangitan didi ha amon yana, pero nauungusan, oo, nalalabuan hiton kamapaso. An balita kuno kagab-i, 42. Asya na, 42 kita, no, iton Borongan. Adi man na Digna Bagunas, maupay nga kulop. Hain ka yana, Digna, diin ka nga lugar yana himumutang, kumusta iton panahon? Adi yana nga aton ipapakita nga video clip, karukan ina la it, ano, pero yana pamati ko, sugad hini nga mga oras, mas mamapaso pa. Kanina, ada pa la it han pasado alas 12. Kilawin niyo, no? Nagdadarangga. Diin iton nga lugar, Digna, hala, kon taga Borongan ka. Baybay Boulevard, yada man, no? Kamapaso. Maupay na la kay may-ada liwat mga puno pa. Didi naman ha amon Baybay Boulevard. Yana naman ha Detour, ada iton river, iton kasalugan, tipagawas na, ngadto naman ha Sabangan. Ngadto na ha may, ano ini, ngadto na ha kadagatan, ngadto ha Puro. Bakayawan Llorente, hi Ate Digna Bagunas. Yan, kumusta kamo? Kumusta iton panahon didto naman ha Bakayawan Llorente? Kanda Kuya Teo man gud, ano, dida hiton Bacayao Beach Resort. Nakakada ka na, Ate Digna Bagunas, sa Bacayao Cove. Kanda Kuya Teo ira dida resort. Alright, so amo iton panahon didi ha amon, ano, ha syudad, ano, hiton Borongan, salit sige la, ano, magpabilin la kita nga nakaantabay ngan paghirot for bangin man la ini nga mga heat related, ano, nga mga sakit. Baybay Boulevard iton. 25 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Aba, aadi, magpadis. Magpadis iton yadi. Panahon nga kamapaso ngan may-ada man daman paanunsyo iton Borongan Water District. Uy, pagtagatubig ma ini. Hala daw, hala daw. May-ada ba water interruption? Ay, yana pa daman nga adlaw iton, Abril 29, no? Miyerkules. Pahibaro ngada hiton ngatanan nga mga konsesyonaryo ha Northern Barangays naman, karuyag sidngon ngadto it ha San Saturnino, maupay nga kulop dida, ano, ha Takyang, Tabunan, Maypangdan, ha Cagbonga, Bayubay, uy, Libuton ngan Hindang. May-ada ngay-an kamo yana temporaryo, ano, nga water interruption para hadton nagpapakiana kon kay ano nga waray turo hin tubig adton ira gripo. Kay ano, ano iton rason? Nasiring adto na Nasiring adton BWD management, adton ira daw technical team, amoy nagtratrabaho yana para maibalik dayon adton normal nga supply han tubig. So, karuyag sidngon diri normal, no, iton awas dida hiton iyo gripo, may-ada yana nag-aayad adton technical team han BWD. Ginaaghat an ngatanan magtipig anay, kinahanglan magin ano kita, no, magtipid ha pagpaawas daman, ba, nati ka hinay pa daman, ano, iton turo hiton gripo, samtang aadi man kita in gin-aaradlaw, nagmamamara. Pero bisan pa man, ano, an pahimangno hadton BWD, ginaaghat magtipig anay hin igo nga tubig, samtang ginaasikaso ini nga ira naman problema. Nangangaro hin pasensya adton BWD, hini naman nga abala, siring pa man nira. Ala daw, para hadto na nagpapakiana, may-ada hini liwat napakiana kon ano ba kuno, Ate Pen, iton numero hiton BWD. So, may-ada hira landline, 560-9548. Pwede kamo daman hini tumawag, bangin may-ada la kamo iba la ano nga problema hiton connection hiton BWD. May-ada liwat hira, adi naman adton cellphone number, 0967-628-1085, ngan 0948-591-2563. Ala, yadi man iton aton arandaman kay kuan pa daman, bug-os pa daman nga apektado, no? Iton, uy, ngada ha iyo, upod kamo hiton power interruption na digna. Nasiring pa daman hi digna gipasui, tikadto pa daman kuno hiya uma, waray daw la anay hiya kakadto kay gipapasui. Ayaw la anay yana nga mga oras ba, nahingalangaga. Balitaw yadi hin power interruption, pa-scheduled power interruption naman hiton ESAMELCO. Pag-andaman ta in kay maiha pa daman, ano, nga power interruption, alas 6 hiton aga ngada alas 6 hiton kulop hiton Sabado nga adlaw. Gidamo imangkin iton magkakagawas ngadto hin pataghuman. Hala, ngadto kita ha isla. Hala, sige, biyahe kita, Ando Island or Divinubo, pahangin, ano? Kay medyo maiha-iha iton brownout. Alas 6 hiton aga ngada alas 6 hiton kulop hiton Sabado nga adlaw. Magkakamay-ada hin testing hin power transformer ngan substation protection equipment. Baa, Ate Merns, waray kuryente hiton Sabado. Alas 6 hit aga ngada alas 6 hiton kulop. Ala daw, basa ata in nga komento ni Ate Merns. Asya gad kuno nga super gipapasui yana. Nag-heat cramps na ngani ak, hala, delikado. Balitaw inom hin tubig ngan pahangin anay, Ate Merns, ha, pahangin. Dara na ini hiton paso, iton pa-heat index, pa-forecast, 42 degrees kita, no, dinhi naman ha Borongan City. Yadi naman hin kita ko hiton Sabado, ano, kay maiha-iha iton brownout, alas 6 hiton aga ngada alas 6 hiton kulop. An mga apektado nga lugar, Borongan Substation, Borongan City, ngan ano iton lupgup hiton Borongan Substation. An syudad han Borongan, ubos. An mga bungto hiton San Julian, apektado daman hira. Maydolong, Balangkayan, ngan Llorente. Asya in hi kita, no, iton maapektuhan hiton brownout yana nga tiarabot nga Sabado, Mayo a 2, alas 6 hiton aga ngada alas 6 hiton kulop. Aw, makadto man kami ha Melinda's it Saturday kay reunion kuno hiton Alegre Clan, nasiring hi Ate Merns. Aw, iton, mataghom it didto kay may-ada hiton nira didto, ano ini, genset. Ate Pen, mag-book ha Fly Borongan. May-ada hiton nira Miss V, may-ada, ano ini? May-ada Facebook page man. Ay, adi iton pagdudumugon ha kay Mayo 2. Ay, maupay ini ikadto ha Hibakong Sea of Clouds. Kay, ano, kay maupay man iton panahon, hala daw ipakita naton dida, Engineer Alquin, anay, antes adton usa dida, ano, nga mensahe ni Mayor Dayan ngan sugad man Governor RV. Napakiana pa dama hi Ate Merns kon pira iton pasahe ngadto naman ha Hibakong, unfortunately, waray pa dama ak pakapakiana, Ate Merns. Adi man, kaupay hiton yadi nga mga drone shots, credit to Kuya Alan V, no, ha Capitol. Yada man adton giupay para makita talaga niyo, no, ma-picture niyo ano ba iton hitsura hini naman nga Hibakong Sea of Clouds. Yada, kulawi niyo. May-ada hiya tulo ka level, no, iton viewing deck. Syempre, didto hiton gidako ini, ano, nga pinaka-hall nga adto iton coffee shop, yada nga green, ano, iton atop. Pwede ka, usa iton hiya nga level, ano, nga viewing deck. Malusad ka naman nga dinha hiton pinaka second level, ano, nga viewing deck, ngan didto na hiton third level. So, bisan diin nga level, kon mapakadto ka, Ate Merns, ano, ha Hibakong Sea of Clouds, kitang-kita nim, giupay iton view. Thank you, Kuya Alan, hiton nga pa-drone shots. So, ayan, giupay, no, iton hiya nga proyekto. Amo it hiya an kantidad 17 million pesos nga gin-alokar, ano, han Tourism Infrastructure and TIEZA. Attached nga ahensya, no, hiton Department of Tourism. Kaupay. Kagiupay iton view. Maupay lugod iton pagpataghom, ano, para makita nimo iton Sea of Clouds, adi liwat nga ikaduha, Engineer Alquin, nga drone shot, an Sea of Clouds na talaga. Pareho na hin kadagatan, ano, iton imo makikita, kaupay. Kagiupay, iba talaga pagkuha, ano, iton drone shots. Amo na iton imo makikita, pananglitan adto ka na hiton viewing deck, giupay pa daman yana nga Sabado kay brownout para pataghom ka anay didto. Pero makikita it nimo, diri whole day, pero mga kaagahon ngada hiton ka mga pasado or mga alas 8 hiton aga. Hasta nga kita tika wara-wara. Kay syempre, pag mapaso na, mawawara na iton hiya dida, ano, nga Sea of Clouds. Kadagatan hin mga dampog hin, paro hin dagat nga mga dampog. So, kaupay, giupay iton pagkadto, kay yada man iton nga kalsada. Pareho iton hiya nga konkreto nga kalsada, kun yan, tipakadto iton hiya ha Hibakong, kalawi na la niyo, no? Tikang didi iton hiya nga shot, sala, kalawan naton, tikang didi hiton Barangay Hibakong kay nalugsong. Pareho da man it hiya kun approaching ka, ano, hiton Hibakong Sea of Clouds. As in, giupay iton kalsada, siring pa man, kun han hadto 1 hour, ano, nga makakada, pinaagi hin pagsakay hin pump boat, didi ka ha Kamada, yana naman by land. Kay maupay naman, ano, iton kalsada. Ginpakaupay anay antes magkamay-ada hin mga structures. Kaupay, no, hiton nga shots dida, makikita nimo iton nga green, nga green. Sana waray hiton mamutol dida, ha, kay mahugot iton pagbantay. Nasiring hi Mayor Dayan, bubutangan pa it hin mga cam, ano, iton mga endangered dida nga mga hardwood, ano, nga mga kakahuyan, para makita talaga kon baa may-ada hit dida magkuha. Kaparte pa baya it iton ngadto dapit iton right side, ano, hiton Samar Island Natural Park. Yada liwat hin drone shot, samtang yadto naman hin mga turista. Nakada hira hadton second level, hadton viewing deck. Kaupay, no? May-ada pa da mahitnaan naka-schedule nga magpa-prenup. Oy, Engineer Alquin, pwede na dida adton prenuptial shots. Mga photo ops, no? Kaupay, no? Very finish, ano, na pulido ba, ano, adton pagtrabaho. Alright, so amo iton hiya, no, an pira la nga mga shots, drone shots hadton Jibacong Sea of Clouds. Uni na ha aton pagbabalik, ano, kay mamati la ni kita hin pira nga pahinumdom, aton ipabati kay kanina han aga, waray naton an usa nga clip, ano, hadton puplonganon ni Mayor Dayan Agdang, ngan sugad man pamatian ta liwat adton mensahe, no, ni Governor Ralph Vincent Evardone. Kataliwan la hini nga pahinumdom, aton iton ipapabati. Pamati anay kita, Engineer Alquin, no, hin pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Alright, so may-ada pa kita 20 minutos pa, kabarangay, ugsa mag-alas 3. Yes, kanina, no, antes adton break, nagpapakita kita, ginpakita naton adton drone shots. Didto naman ha Jibacong Sea of Clouds kay yana na ini nga Friday, no, iton grand opening, reopening. Siring ta pa very timely kay brownout hiton Sabado. Pwede niyo usa, no, nga bisitahon iton Jibacong Sea of Clouds. Bueno, kabarangay, pamatian naton, ano, an waray naton kanina kaisunod nga mensahe, kaparte ini han message, no, ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda, siring pa man niya, diri la ini murpyo, ano, nga kumbaga, ano man, an iya siring, maghahatag hin oportunidad ha pakabuhi, may-ada liwat magigin instrumento ha pagpalangbo han paghigugma han kagurangan, labi na iton aton mga kabataan yana, ano, kay kumbaga, may-ada pa ba mga kabataan nga nagchi-tree planting, nabulig? Uy, may-ada gad kuno, Ate Pen, no? Magkakalikasan. Hala daw, aton idugtong ini, isumpay ta ini nga pahayag ni Mayor Agda. Nga diri la about nature it aton iginpo-promote, even accountability as well. Ngan, of course, this beauty ka, usa ini hiya nga magiging economic enterprise iton city government. Kasi kinahanglan magtikang na iton city government how to manage properly hin iya mga facilities. Although, siyempre, may-ada mga birth pains, no? We are still on infancy. Pero hi ako, I'm very optimistic nga magiging fruitful, magiging successful. Basta through your guidance, through your, ito na nga mga feedbacks, papaano naton mapapa-improve pa iton mga services iton gobyerno nga ginmamaneho an iya nga mga economic enterprises. Ngan ini nga Sea of Clouds, ini nga Budik, I hope that this would spur hin pagin mainugupon hiton aton kalikasan, it aton mga kabataan. It's sad to note at my back, makikita niyo may mga spots nga ginkaingin na. So, gidako po it aton challenge nga inaatubang kung papaano naton makukumbinser iton aton mga kababayan nga ayaw kita hin pagsugad, ayaw ta hin pangutda nga aton mga kagugub-an, because that's the only thing that we have. And aside from that, hini nga Budik about forest conservation, it tuyo liwat hini is really to account wildlife in the area. Para liwat, diri na la drawing it kitaon hiton aton mga kabataan, diri na la it libro. The real wildlife nga na-exist dinhi nga aton kagugub-an. Ngan may-ada na liwat hin pitad hiton city government kasi we will be setting up hin mga camera nga ibubutang dida hit mga kahoy nga dagko para to track ngan really to account kung may gud talaga wildlife nga na-exist. Although may-ada mga information, I myself experienced it already. Hin usa nga pagkanhi ko nga kulop, may mga kuan, may mga hornbill nga ak binabati nga mga tunog hin mga katamsihan. So, we hope that we will discover more. Ngan siguro, may-ada ak nam ikinkako-collaborate kan Sir Pagatpatan iton aton State University among it aton mga students nga himuon nira, no, nga pinakaginiyapig, no, experiment in nga area as far as climate change adaptation program, ngan at the same time nga magpagbuburbligan hiton mga tawo. Ngan I am very thankful na hiton awareness through the local media, through the social media as well, nga ma-promote gud talaga papaano naton ugupan it aton kuan, kalikasan. And I hope that hini nga launching, tuloy-tuloy, sustainable iton aton kampanya. I hope nga pinaagi ha iyo, mabuligan kami. Ngan igkasi ko mga Boronganon, igkasi ko Estehanon, igkasi ko mga Pilipino. This is the only thing that we have right now. Nga aton obligasyon, each and every one of us, nga angay naton ini protektaran nga aton kalikasan. I hope nga this is what we are doing right now is for the next generation nga mag-reap nira, no, iton fruits it aton mga pagsakripisyo. Of course, diri po ini magiging possible in wara liwat naton pag-ampo hit Makagarahum nga Dios. So I encourage everyone that let us pray together, let's work together for the conservation, preservation of these projects, of this program, of this campaign of the city government of Borongan. Nga inauton ta nga magin fruitful, ngan may kitaon hiton next generation nga kagagab-an pa ngan, of course, an mga wildlife nga available dinhi ha Borongan. This is really Alright, so amo adto, kabarangay, an kabug-osan na at ano, ha, nagin pahayag ni Mayor Dayan Agda. So, buwas naman aton ipapabati an kan Governor RV Evardone. Sugad man may-ada liwat pahayag, ano, hi Mr. Margarito Guases. Hiya ini an nagrepresentar kanda Congressman Sheen Gonzales ngan Congressman Nonoy Libanan. manager han Congressional District Office. So, basta na, no, ipapabati aton iba pa nga mga mensahe. Alright, so aton pahayag ni Mayor Dayan, nagdara ta oras, may-ada pa kita sangkay 13 minutos pa, ugsa mag-alas 3. Ate, maupay nga kulop, nasiring hi Jeremy Ubalde. Yes, shout out ngada kan Jeremy Ubalde. Taga diin ka, Jeremy? Aman hi Ate Digna Bagunas, taga Bakayawan, Llorente daw gud hiya. Gipapasui, waray ak pasisingadto ha uma kay gipapasui. Ayaw la anay kay naabot 42 degrees Celsius iton kapaso naton, iton dangga, no, nga aton aabaton. Medyo mainit, magdala ng payong at sombrero, nasiring hi Jennifer Golmatico. Kanina naman han aga, aton iginpabati, Engineer Alquin, adton musika han, ano ini? Borongan City Chorale nga nasiring hi Ate Sok, amo in ginhimo na ini, ano, pormal nga Borongan hymn. Nga di kita backward, Engineer Alquin, yadi naman nga 133. Aton ipabati, kaparte liwat ini, ano, dida hadton kanta nga ginhimo mismo, orihinal, ginkomposo han aton mga taga city government, pati na adton iginlapat an musika. Himo talaga ini hiton mga Boronganon. Adi an video 133. An kaparte ini, kabarangay, pamatian naton utro, ano, an kanta Borongan hymn nga isinabuhay, siring pa man. Pinaagi hadton ira naman manamit, ano, nga boses han Borongan City Chorale. Aton pamatian, Engineer Alquin. Wow! Borongan, amon hinihigugma. Yan, congratulations ha, ngada han aton Borongan City Chorale. Amo ini iton aton official, ano, nga himno han syudad han Borongan. Ngan pinaagi hadto nga kanta, magtatapos anay kita temporaryo. Pero antes ini, uy, adi napakiana kita kon taga diin hi Jeremy Ubalde, taga Barangay Can-avid kuno ak ate. Kada adi hin amon pinataghom nga sabaw hin silot, wow, with gatas. Hin kamarasa ngan Rebisco strawberry. Aha. Sakto hiton panahon. Oy, nanilot kami didto ha Hibakong Sea of Clouds. Uy, maupay nga kulop naman, Grace Colico Culungon. Sige iton amon didi panmati hit mga taga marig-on nga bungto hiton Arteche, maupay nga kulop. Grace Colico Culungon, syempre ngada liwat kan Mayor Buad, ano, Mayor Roland Boy Evardone, An marig-on nga bungto hiton Arteche. Maupay nga kulop ha iyo dida, sige, enjoy la kam, ano, kun ano iton iyo yana gintatrabaho. Sige iton panhigop hin mataghom nga sabaw han silot with gatas. Jeremy Ubalde, maupay nga kulop. Bueno, sidngon ta la anay, no, lisensya anay kami temporaryo para han aton Wednesday edition na taramdan na Info Centrum. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tech Joey ha transmitter. Siyempre, kabakyang naton didi ha Master Control, Engineer Alquin Baldonido. Ate Pen Pumida ini, buwas ngahaw ha, nga bantay naman adton news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay. May-ada pa kita 9 minutos pa ugsa mag-alas 3 sa aton news update. Launching blessing han Hibacong Sea of Clouds sa Nature Park. Malampuson nga gindumara, pagpreserbar, pagproteher ha kagugub-an, iginuundong. An detalye, ada naton report. Malampuson nga ginbuhat an soft opening, launching and blessing han Hibacong Sea of Clouds sa Nature Park ha Barangay Hibacong, Borongan City, han Abril 28, sugad nga bahin han preparasyon antes ini pormal nga abrihan ha publiko ha Mayo 1. Sumala kan Mayor Jose Ivan Dayan Agda, an proyekto nagtutuyo nga mapakusog an kahibaro han katawhan, labi na han kabataan, ha importansya han pagpreserbar ngan pagkonserbar han kagugub-an. Iya gintagan duon nga kinahanglan magkaurusa an komunidad basi maprotektaran an kagurangan nga nagsiserbi nga panalipod kontra kalamidad sugad han bagyo. Nagpasalamat liwat an alkalde ha Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority kon TIEZA tungod han pagpondo han view deck nga nagpapakita natural nga kaanyag han lugar. Gindayaw gihapon niya an kalidad han trabaho han kontraktor nga nagpapakita han maupay nga episyente nga paggamit han pondo han gobyerno. Ginpahayag liwat ni Agda nga diri la pag-promote han kalikasan an tumong han proyekto, kundi pati an accountability ha pagdumara hini sugad nga usa nga economic enterprise han syudad. Naglalaom hiya nga magigin malampuson ini pinaagi han giya ngan feedback han publiko basi mapauswag pa an serbisyo. Dugang pa niya, an parke magigin instrumento ha pagpalangbo han paghigugma han kagurangan ngan ha pagpakita han tinuod nga wildlife ha kabataan. Yana waray pa bayad an pagsulod ha parke tungod han nagpapabilin nga energy emergency han nasod, ngan samtang ginaadman pa han City Council an mga polisiya ngan ordinansa nga kinahanglan igpatuman, lakip na an pagdumara hin public hearing antes maaprubaran an mga balaudnon. Gintagusyan naman ni Governor Ralph Vincent Evardone an inisyatiba ngan iya ini gintawag nga usa nga pitad ha husto nga direksyon, usa ka pitad ha kada higayon. Iya gintagan duon an importansya han sustainable tourism, lakip na an pag-promote han lokal nga rekurso sugad han orang, usa nga freshwater crayfish nga nakikita ha Hibacong, basi masuportahan an pakabuhi han komunidad. Samtang iginpadangat liwat an hul-os nga suporta ni Congressman Sheen Gonzales ngan House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ha proyekto, pinaagi kan Mr. Margarito Guases, Office Manager han Congressional District Office. Ha iya mensahe, ginsaysay naman ni Architect Deo Pumida an kasaysayan han lugar tikang han pagka-isolated nga upland area nga makuri kadtuon tubtob ha pagkahimo hini nga ecotourism destination. Sumala ha iya, hadto kilala an Hibacong nga harayo ngan makuri kadtuon nga lugar ngan nahimo pa nga hotspot han armado nga kagiusan. Nagbag-o ini han matukod an 21.7 kilometers nga access road nga nagpahalipot han oras han biyahe tikang ha 1 ka oras ngadto na la hin tubtob 20 ngada 30 minutos tikang ha sentro han syudad nga naghatag hin mas madali nga access ha lugar. Iginsaysay gihapon an Sea of Clouds phenomenon, kon diin an mga panganod naghihimo hin sugad hin dagat ha kabukiran kada aga nga ginlalauman nga amo an panguna nga atraksyon han parke. Ha ilarom han liderato ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda, nakakarawat an proyekto hin 17 million pesos nga pondo tikang ha TIEZA para han pagpauswag han mga pasilidad, lakip hini an three-level viewing deck, coffee shop, parking area, ngan mga signages. An proyekto magahatag hin oportunidad ha pakabuhi han komunidad, lakip na an mga dati rebelde nga mahimo magin tour guides, sugad nga bahin han ira reintegration. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha pan-rehiyon naman nga notisya, nagdumara adton Department of Agriculture Regional Field Office 8, pinaagi han Regional Crop Protection Center ngan National Corn Program, hin usa nga espesyal nga paghag-id parte paggamit hin earwig sugad nga biological control agents. Dida ini ha nakalabay nga semana ha Barangay Campiac, San Sebastian, Samar. Gin-atenderan ini han mga miyembro han upat nga asosasyon han mga parag-uma hin mais ha bungto nga may katuyoanan mapauswag adton ira kahibaro ngan abilidad ha pagdumara han mga peste pinaagi han sustainable nga pamaagi. Gintagad ha training an kabutangyan han industriya han mais ha Eastern Visayas, pati na adton biology han mga komon nga peste ha mais. Gintagan duon adton importante nga papel han earwig sa integrated pest management. Upod adton mga hands-on workshop kon diin nahibaro an mga partisipante han paghimo hin lokal nga materyales para pagpadamo han earwigs. Ginpahayag liwat an posibilidad pagtukod hin village-type biocon facility para ha mass production han earwigs nga makakabulig ha pest management ngan magahatag hin dugang nga kinabuhi o pakabuhi hadton komunidad. 2 minutos pa ugsa mag-alas 3 sa ato naman notisya pan-kaulohan o nasyonal. Ginkumpirmar hadton Malacañang han nakalabay nga adlaw nga umabot na ha mas hitaas nga lebel adton buffer stock han lana ha nasod. Upod ini adton kasiguraduhan nga may-ada gihapon igo nga supply hadton mga panguna nga parapliton tubtob ha katapusan yana nga tuig. Ha usa nga press briefing ha Palasyo, ginpahayag ni Presidential Communications Office, PCO, Undersecretary Claire Castro nga tikang ha 52 ka adlaw, umabot na ha 54 ka adlaw adton nahidugang han fuel supply han Pilipinas. Ini nga datos nakuha katapos han meeting han Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Committee nga ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gawas han pagdugang han buffer stock, ginsabi liwat ni Castro adton dako nga rollback ha presyo han diesel nga dako adton bulig ha sektor han transportasyon. Ha parte naman ha agrikultura, ginsiguro ni DA Secretary Francisco Kiko Chu Laurel Jr. nga diri angay mabaraka an publiko mahitungod han supply han pagkaon. Kay sumala ha iya, may-ada bastante nga stock hin bugas, manok, karne han baboy nga mag-iiha tubtob ha katapusan nga parte han 2026. Mahanunumduman nga ginpirmahan han Pangulo an Executive Order 110 han Marso 24 nga nagdideklarar hin State of National Energy Emergency tungod ini han tensyon ha Middle East. Ha ilarom hini nga EO, gintatagan hin gahom adton ehekutibo magpatuman hin fuel allocation plans ngan energy conservation measures. An programa amo an nagsiserbi nga whole of government response han administrasyon nga nakasentro ha lima nga harigi. Syahan, pagtalwas han kinabuhi, ikaduha, igo nga supply han lana, pagbulig ha mga sektor nga nagkikinahanglan, padayon han pag-abot kaya nga presyo han pagkaon, ngan adton ikalima, an igo nga supply han kuryente. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Tipen Pumida ini, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast.